Dagitoy kas kaugalyan iti panagpamati. Ta kinunana iti mabasa iti Biblia nga iti silaw. Tadigiti kapsat napapateg digitoy ngayon na ibagbaga. Gapo iti panakasilaw kadigiti kapan panunutan metlaeng nagturong iti Dios. Tadigiti kapsat adda digiti pamaneknek a mabasa. Digito'y anak ay lanadan kadigi sorsorat nga kinunana iti piso 5 iti 8. Tayo di na minsan dakay iti sipnget ngem ita dakay iti silaw iti apo magna kayo akas anak iti lawag. Dayta tin na ibagbaga kadigi adda anay maldit kadigi sorsorat iti linaon iti Biblia. So kadigi kapsat hanlaeng nga may panggep isilaw a makita uno pagsilawan. Tadigiti kapsatin na ibagbaga nga masilawan kadigiti kapan panunutan tayo metlaeng. Bayat iti tayo panagbasbasa kadigiti adda anay surat. Tadigito'y nagado a pamaneknek tin na ibagbaga gapo itayat iti Dios nga intayo aramiden tanda itin tayo panagsuksukimat gapo itin tayo palagadal. Takinuna na iti Lucas 11:35 kitaam nga rod tayo iti silaw nga addakin ka saan kuma asipnget. Surita kabsatin na ibagbaga nga napateg kada tayo gapo iti pamati tayo alasayaan. So di kita kabsatin tayo sukimaten kadigiti nay lanad nga digitoy napapateg saan laeng nga inuulbud kastamet digiti nagkakauna idi adat tao nga napudno a nagpamati nga digitoy iti adda kadakwada a pamati gapo iti silaw iti biag. Isu nga digitoy kapsatin nakipapaabot kada kayo nga nailemmeng nanipod iti panakabangon iti lubong. Takinunana iti umuna Timoteo 4 iti 11. Dagiti abanbanag iti bilin mo ken isurom so dayta. Isu nga kabsat haan nga bareng-bareng lang digitoy gapo kinasayaat a panagpamati. Takinunana iti umuna iti Timoteo 4 iti 15. Gagatam digitoy abanbanag isu dalang iti sangwem tapno iti irang ay mo may parangarang kuma kadagiti so amin. Isu nga digitoy iti napudno nga intayo saksukimaten gapo digitoy asasao. So may papaabot ko iti Facebook online Bible study kening kayo share kadagiti kay papanan na digitoy tadigitoy iti taraon iti espiritu tayo amang biag nga isu iti panakarupa tayo magturong iti Dios Ama a manakabalin. Isu digitoy tadigitoy iti inda in warwaragawag kadagiti napudno idi nga nagkakauna at tao a nagpamati. Ket agyamanak iti Dios Ama a manakabalin ti so amin. Amen.